Bonswar, mersi zot pe retrouv nou dan Nou Lar, Nou Lamizik. Set semenn, nou pou al a larannkont d'enn artis ki zwe plizier instriman. Zot trouv li plizier landrwa, ke se swa pou le konser, o Caudan, li metriz plizier instriman, notaman violon e laflit. Se swar, nou pou koz avek Vero Migrouf. Véronique Migrouf, bonswar. Bonswar. Fer nou mari plezir pou akeyir ou dan nou lemision zordi. Nou trouv ou plizier landrwa, pe zwe plizier instriman, ou metriz, anfin, telman d'instriman. Petet la premier kestion se swar, se kan ou'nn demar sa karyer mizikal, avan nou koz bann diferan instriman ki ou metrize? Alor, mo'nn koumans zwe violon a laz 4 an. Ok, mo ti trouv enn ti zistwar lor bann ti insek ki ti pe zwe. Lerla mo'nn dir koumsa mo mama, mo pou demann sa Per Noel. Lerla mo'nn gagn mo linstriman, mo'nn koumanse, avan inter konservatwar, mo ti koumans avek enn misie. Me laz 4 an, hein, laz 4 an. Epi, mo'nn al konservatwar, mo'nn swiv kour, mo'nn gagn boukou experyans avek bann mizisien lexteryer, Losean Indien tou, boukou aktivite. Epi, mo'nn desid form mo ti group, group Four Beats, andeor. Lerla mo'nn koumans zwe pou bann album avek bann artis. Fer osi bann lezot konser enn tipe partou. Zwe Caudan, zwe dan bann mall, zwe, anfin, plin, plin lexperyans, on va dir. Epi, mo'nn al integ Zezi United. Zezi United. E lerla, dernierman, nou'nn fer de gran konser. Mo kone ou zwe boukou d'instriman. La kestion se, a ler di zour, konbien instriman ou metrize, ki sa bann instriman? Mo trouv laflit, mo trouv violon, kalimba osi, si mo pa tronpe. Wi, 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 wi. Alor, premie instriman ki mo'nn fer, se violon. Answit, laz 10 an, mo'nn desid fer enn lot instriman ki enn tipe rar a Moris, se laflit traversier. Ok, li kouma enn bam souri, me selman an arzan, avek enn lot mekanis ladan. Apre, mo'nn fer enn tipe piano, me mo de major se violon ek laflit traversier. Answit, mo konn zwe osi tin whistle, li enn Irish whistle, apel li, anfin, mwa seki mo fer, mo fer Irish whistle, ok, e avek penny whistle, ok. Answit, mo fer laflit abek, wi. Epi, mo osi enn perkisionis. Mo pa enn drummer, me mo enn perkisionis. Vedir ki mo fer tou bann ti son ki partikilie, ki abitielman bann seki zwe piano, keyboard, hein, zot abitie zwe li lor ti piano. Me mo krwar ou'nn dekouver sa osi dan konser. Mo abitie poz sa bann son la osi lor bann album artis, me vreman dan konser Per Laurent, ti kav trouv li live, donk notaman kalimba pou laglwar. D'ou sa lanvi de fer de lamizik li vini, e sirtou, d'ou sa lanvi d'eseye tou se instriman? Kot sa li vini? Be, mwa, mo ti kontan touzour, anfin, kouma mo dir ou, mo ti kontan tou bann zistwar ti fairies, bien kontan, fun, se sa. Epi, mo krwar avek lafors Bondie, mo kav metriz tou sa bann instriman la. E ou finn mansionn li, ou'nn zwe lor boukou album osi. Par exanp, ki bann artis ou'nn kolabore? Parski nou pa forseman rann nou kont, me ena telman travay ki fer deryer ki mo panse dimoun merit kone. Ki bann artis ou'nn kolabore koumsa ziska prezan? Savedir, ena Désiré François, Zoulou, ti bann kolaborasion osi avek Lindsay, Laura, non, mo krwar Alain Ramanisum, mo'nn trouv li pou enn sante. Apre, ti ena osi dernierman Tifi Gérard. Anfin, lalis enpe long, me vreman, seki revinn enn tipe dan mo latet. Enn gran karyer, ou premie, anou dir gran lasenn, premie konser kot ou trouv ou pe zwe ou linstriman sir senn, sete kan? E kouma ou'nn viv li, sa premie moman kot, ay la, ou lor lasenn pe zwe enn zafer? Premie moman. Wi, enn tipe avan sa. Oh, kouma mo dir ou, bien, bien zenn. Mo kav dir lor lasenn Plaza, kan Plaza ti ankor, ti ankor anime, kouma dir, we, lepok la. Bann dernie lepok, kouma dir, lasenn Plaza. Me apre, apar bann konser, kouma dir, mizik modern, mo fer osi klasik. Wi. Donk, dernierman, savedir, mo'nn zwe avek bann Alman pou La Flûte Enchantée. Savedir, zot ti pe rod enn flit solo. Donk, momem, mo'nn fer li. avek dernierman osi Les Misérables pou violon. Donk, enn ti pou flit, lot ti pou violon. Ena enn formasion avan deryer ou li vinn avek a linstin, parski ou ena deza lamour la, kan ou trap li avek letan, ou metrize, ou ena enn formasion ki bizin al fer pou metrize tou se instriman? Wi, ena lamour, me osi ena boukou travay. Dimoun pa trouve, ena boukou travay. Pa dir enn fwa lasemenn, bizin manz ar li toulezour. Enn volonte. Se sa ki inportan, enn volonte, pa zis trap linstriman, pratike. Wi, dimoun ena persepsion ki kan trap linstriman, se bat, bate, alor ki se pa sa ditou. Non. Ena telman de Mo panse, ena, se sa, sa kote travay la inportan, me osi, ena osi sa lamour la, kapav ena sa ti plis ankor ki boukou dimoun dir mwa, me mwa, mo met bien lagama, mo met bien lamour dan seki mo fer. E mo trouve ou tre porte ver la spiritialite. Mo trouve se enn de bann lafors ki amenn ou dan ou karyer. Wi. E le konser de Laurent Rivay, Prophétie, kouma ou'nn vini? Mwa, se laba ki mo'nn gagn lokazion trouv tou sa instriman la, mo'nn trouv violon solo, mo'nn trouv laflit. Me sa zour la, mo'nn trouv avek enn mari setup, boukou d'instriman. Wi. E kouma ou'nn viv sa konser la? Dayer, enn konser ki ti sold out. Wi. Nou'nn bizin remet ankor enn zour konser pou, e ankor dimoun pa'nn gagn lokazion, anfin, enn tipe tris, enn tipe tris pou sa, me lasal kapav kontenir tan, tan, tan dimoun, e mon per bizin fer so lames dimans, donk pa ti kapav met ankor, me nou bann proze pou fer li. Wi, enn mari setup, ou'nn trouve. Be, wi, ofet bizin konsantrasion, hein, pa zis kontan, kouma mo pe dir ou, ena bann ti repetision. Ena osi laparti shifting, parski kan ou fini poz violon, bizin pran enn lot, mwa, e bizin pena, pa rat sa, li bizin sinkro. Pena letan, bizin sinkro, se poukwa mo'nn met mo bann instriman enn manier ki mo kone ena tel zafer, tel zafer, tel zafer, mo ti ena, mo pa dir mo zis dan latet, ti ena bann ti marking osi. Wi, ti ena bann not. Wi. Bizin bien reflesi, bien plan. Planning inportan. Pou metriz sa instriman, mo kone li demann letan, ou dir bizin sinkro osi. Mwa, ma kestion se, eski zordi se ou metie, lamizik? Mo dir, avek tou sa instriman ki ou zwe, dimoun kapav solisit ou pou violon, pou laflit, eski zordi se ou metie? Mo profeser Laurette Portlouis. Dayer, mo salie tou bann zelev, koukou! Tou mo bann koleg, elev. Epi, linstriman, parski ou kone dan Moris, mo bizin dir li, nou pa kapav, pa toultan nou kapav zis viv lor lamizik. Donk, mo travay, wi, mo profeser, mo fer kominikasion, mo fer osi bann zafer piblisite, Piblisite. marketing, donk mo ti fer osi pou Per Laurent. Me apre, wi, mo sey, kouma dir, fer enn ti planning, enn lanplwa di tan, mo kapav tou fer, erezman, kouma dir, etan profeser, mo kapav donn mwa enn ti letan osi, fer seki mo kontan, lamizik. Antan ki profeser, mo kone ou ena sa lapros pedagozik. Arive kan ou pe zwe, mwa, mo'nn trouv li o Caudan, defwa kan ou pe zwe, petet laflit, bann ti zanfan vini gete, mwa, ena, trouv zetwal dan zot lizie, kouma nou dir, sa kote feri la. Wi, wi, wi. Ou'nn gagn bann moman kot bann zanfan anvi al aprann sa zot osi, al metrize, ou vinn demann ou bann konsey lor kouma pou zwe sa. Wi, be, souvan mo gagn bann mesaz, bann dimoun, e mwa, otan ki posib, tou bann dimoun ki anvoy mwa mesaz, mo sey reponn, mo sey met ti ker, mo sey met koukou. Me ena boukou mesaz ki'nn tous mwa apre konser. Be, bann mama pe dir mwa, mo ti garson inn trouv ou zwe laflit. Deswit, lelandime, inn aste enn ti laflit kav, pa mem laflit ki mo laflit, me touzour se enn ti laflit abek. Anfin, sa tous mwa, met sa ti lier, mwa, nou pou dir enn ti lier despwar dan zot lizie. Avek lavennman teknolozi, seki nou apel elektronik, nou kone zordi avek enn, malerezman li koumsa, dan enn studio, enn dimoun avek enn laptop, li download enn sample, li met sipa enn ti sample dan enn laflit. Eski ou trouv metriz sa bann instriman la pe al mor, dan lesans ki biento pou, par exanp, dan plas apel enn mizisien pou zwe sa, nou pe met elektronik, eski ou pe santi sa extinksion la? Ou bien fer, ou poz sa kestion la. Be vwala, exakteman. Donk, li ti enn lokazion osi pou Corsaire montre, anfin, ki mo kav dir lor la? Se vre, nou viv dan enn lepok, kouma dir, tou fasil, nou rod enn ti son par la, me se bien ki osi bann zenes aktielman trouve kouma li pase, kouma zwe li. Ant elektronik ek enn dimoun ki zwe li, ena enn lemosion ki elektronik pa pou kav done. Non. E ki ou panse de sa zafer elektronik? Inn deza arive kot ou ekout enn elektronik e kan ou zwe, ou santi diferans la, mo panse, lor kote emosion. Ou trouve, ou dir li pa parey. Wi, anfin, kone mwa, mo'nn gagn lokazion zwe plizier stil lamizik. Mo'nn zwe avek bann DJ osi. Wi, lemosion, mo seye fer li pase, me seki mo pli kontan osi, se zwe live. Mo panse tou mizisien kontan zwe li live. Viv enn piblik. Me parfwa arive ki, akoz fot plas, nou bizin zwe li tel sistem, nou bizin zwe dan enn manier ki pou bizin zwe. Me mwa, sel zafer selman ki mo dir, se bizin ena sa lamour la ladan. Seki ou pou seye zwe avek ninport ki linstriman, dan ki kondision, bizin ena sa lamour la. Zordi, boukou dimoun rekonet ou, seki ou amene, ou kontribision avek lamizik, kan trouv ou lor lasenn, mem pou le konser. Ou ti ena enn moman boukou lizie ti lor ou, kan laglwar, mem kan ou pe zwe sa ti instriman la deryer, tou dimoun mem kapte. Ou fer boukou vwayaz avek ou lamizik koumsa, ou gagn rekonesans, et cetera, par rapor a sa, ou fer bann rankont osi diferan de Moris. Wi, plizier proze outremer, avek bann pei frankofonn. Wi. Mo ti lor bann proze avek Teat Volar, La Réunion, kot bann mizisien swazi dan sak pei e vini, nou zwe ansam. Wi, mo'nn rankontre kanmem pa mal, pa mal, pa mal dartis. Wi. Mo'nn santi ki ena enn demann sur le marché, kot ena bann zenn ki anvi al aprann metriz bann instriman, anvi kone kot sa al aprann sa. Eski si dan ou proze, petet se leka, kot ou form bann dimoun ki anvi petet aprann zwe kalimba, zwe laflit, zwe violon? Mo donn kour. Zis an se moman si, pa vreman akoz bann instriman. Me wi, ena boukou, be, ena osi bann oportinite, me bizin ki bann zenn le vreman anvi, pa zis dir, "Eh, mo pou sey li", bizin ena sa volonte la. Et quel est votre projet majeur? Eski ena enn proze, petet enn album, je sais pas, ke lamizik, ou enn album kot tou bann artis ki ou'nn kolabore vinn sante avek ou, petet lor enn album? Wi. Mo santi mo'nn deklans enn ti rev avek ou. Non, ena boukou proze. Ena boukou proze. Ena boukou konser osi. Me nou pou gete. Enn proze mazer ki pe vini. Mo santi enn, wi. Wi, ena lalbom, boukou dimoun pou kontan, ena lalbom Père Laurent. Wi. Avek bann artis. Ena pa mal konser, surprise. Anfin, li pli enn surprise, me surprise, mo pa dir tou. Touzour surprise. Epi, mwa, mo ena enn proze avek Lydia Lone an fin dane. Sa, se li pou avek group Witness, spektak Kodan. Epi, touzour mwa avek group Four Beats. Me boukou dimoun inn dir mwa kifer mo pa fer enn album, me nou bizin gete sponsor. Anfin, ena plin. Wi, ena telman, telman dangazman dan enn album. Exactement. Lamizik ki reprezante pou ou? Oh. Zis tou? Wi. Enn lazwa. Ou panse fason exprime avek lamizik li pli, kouma mo dir sa, se ou exprim pli fasilman avek lamizik ki petet dan koze ou sante petet? Wi, mo sante osi, me kav exprim boukou plis seki nou pa kav dir, nou kav exprim li, tous dimoun dan so ti leker. Dan sa gran palet ki ou metrize la, ki instriman petet ou pou azoute ankor? Ah, surprise, surprise! Ankor surprise? De. Ankor de pe vini? Wi. Enn omwin ladan. Non! Stay tuned, stay tuned. Zisteman, stay tuned, kouma dimoun kapav swiv ou pou trouv ou bann travay. Mo kone ou fer bann ti video osi, ou poste sak fwa ki ou zwe. Wi, anfin, wi, kan mo kav, mwa mo kontan fer bann live. Mo Mo kone boukou fer bann video montaz, me parfwa mo sey pran li koumsa live, zot gete. Donk, mo lor TikTok, Insta, Facebook, Migroove Vero. Migroove Vero, sa inn fer mwa imans plezir partaz sa ti moman la, konn enn tipe lapersonn ki pe zwe sa instriman la deryer, ki li partaze, ki so bann proze, e sirtou ki sa lamizik la reprezante pou li. Nou, o sein de L'Express, nou pou swiv ou, nou bann proze, e nou gete ziska kot sa nou kapav kolabore. E biensir, mo swete ki sa album la, li vini, e ke li vinn ou, kouma nou dir, ou tras ki ou lese, omi linstriman ki ou metrize. Mersi boukou, Migroove Vero, ou'nn aksepte nou invitasion. Mersi, ou mem, plezir. E nou pou les laplas mintnan o instriman e nou pou dekouver ou. Mersi boukou, Migroove Vero. Sete Nou Lar Nou Lamizik avek Migroove Vero zordi. Ala, pou realiz sa emision la, nou pou dir mersi a Abel Pell, Patrice Lajoie, Kane Penelope, Daniel Cupidon, Souhel, Wina e tou dimoun ki'nn kontribie pou fer sa lemision la enn sikse. Nou pou les zot mintnan avek enn zoli moman mizikal de Migroove Vero dan Nou Lar Nou Lamizik. Mersi.